Juju patturu turu bekkunore. Te mui ecche tomaidu je amar Arunachalot recently ami je visit gocchei, te siyenor ugure mui explain guribatte je further programs age, siyeno ugure parjar guribatte mui ecche tomaidu ecchong. Te bego first of all, sorboprothom olode mui CHAF, Chakma Hajong Elder Forums ore otali otali dhonnobad amar APCYA team-o torobottun. Jehetu tara amare ei tarar je program, awareness program, je on preventing child labour, child trafficking aro drug addiction-o ugure je Diyun Circuit House-ot State Human Right Commission loi milinei tara je ekkan biret program ayojon gocchon, siyot amare nimontron don. Te senottei ami bohut bohut mane hi hoi dhonnobad, otali otali dhonnobad ami sigar gurir, tumi amare je nimontron do. Te ei dhoronor gurinei tomar sob somoi mane ashirbad, tomar guidance lagibo, amar jidukkun nahi elders agon. Te enanye gurinei ami ek loge ami buro undoi, elders undoi amar milinei mili somaj ujjol guribatte olode ek loge ham gora puribo. Ami iyen kritoggota sigar guribar ser, ecche je Arunachalor je Chakma Hajongor somaj je ittur uje elo, senor goda mane elders un jidukkun nahi social worker agon, activist agon, te tarar bekkunor obodan age. Te amar Arunachal visit bohut successful oye. Te mui iyen hobar sem, ami APCYA-r physical executive meeting amar Circuit House-ot oye. Te se meeting-ot ami amar APCYA-r bylaw, constitution ami adopt gocchi. Te amar further plan of action hi hi lobong, te sini alochona oye. Te State Human Right Commission loi milinei sebe je program an gocche, siyen attend gocche. Te 132 KV line or jidukko victim agon, te tara loi ami millei. Plus ami Dharmapur program gocche APCYA, siyot mane bohut successful oye. Iyen hobar sembe olode hi hoi, ami State Human Right Commission or je chairperson age, taidu ami ekkan appeal janeyei je Diyun Bordumsa je road infrastructure je condition an age, aro je flood victim, flood e je mari nejai, te sinire ekka diti dibatte ami appeal gocchi, sini ekka mane sei dido, te siyeno te prai assurance ekka bicche de, te chesta guri dibo gurinei. Te babe ma bon lok, tumi dekko obol, bohut victim ecchon, tara testimony don di. Te unfortunate olode ekkan durbhagyo hoda hi, je jiyen nahi sotto video bot je dega jeye, ekko 15 bojocche mile je suicide onei Rohingot je mane mocche, 15 bojocche mile so 2 nombor Gudumpurottun. Te siyot sigon san jibe nahi mane AICC, All India Chakma Student Union or organizing secretary, se video bot dega jai de ta 3 lakh tenga, se 3 lakh tengar mane hi hoi loi loi case an mane solve guribar, settle guribar seyon. Je manuchchune Changma somajot leader nang didi mane extortion gora start gocchon ei dhoronor child labour, child trafficking issue ni lonei. Te ekkan lajor hoda. Te mui iyen APCYA team onei mane assure dibar sange ole ami Human Right Commission ore ami ask gocchei je mane iyen investigate gorto further, in case ami judi Human Right Commission eyo mane judi justice di nuare de oi, te ami High Court ot iyen move obong. Iyen ami challenge unore hor, hittei justice no pebo, se hodagan. Te ei jinissanot AICCU, Drishyamuni dagi team o mane hi hoi, Uttom, Drishyamuni, tar poredi Ahimsok, aro bohut jon agon, jigune mane sigon sanore clean chit don. Igun olode Changma somajot hi hobo ar tarare? Te tumi agolle bek tagarade tumi dekko obol video bo. Te senotte ei jinissan mui hobar sembe olode hi hoi, Otulor, APCSU-r je president Otule, tar moral stand an hi? Tar moral stand an te iyen doi dega jai de hoi, tara je clean chit don te sen doi satisfy oye. Ya to iyot dal mein kuch kala hai. Tar judi moral stand oi de oi te resign dena dorkar. Amar judi ekko Chakma mile 15 bojocche mile sobo judi justice no penei ek dagi tenga mane loi lui se case ani settle guribar sadon, siyot mane hi hoi Otule sigunoi ek somare hi hoi ham gorer. Te ini Changma somajot ei dhoronor durniti hoidin song suli thebo? Jonogone, public-e judi ei jinissani madi no udile, tumi ei dhoronor amar somajot mane osobbiyota jinissani, mane social evil sani honodin sej no obo. Senotte do mui agettun duritto hoi jongor, somajot mane ei durnitini, social evil ani sej guribatte ole malen amattun voice raise gora puribo. Te mui APCSU president, APCSU team-ore hobar sem iyan, je RPC case-ano belai lonei ai. RPC case-anor ekkore hero bile Atul Chakma hekkunu. Wah, hiyo hobo ar. Ecche tumi dekko ol hoibo hearing bidi gelo goi. Te Delhi di mokik ijeb, hono certified bank statement nei. Ei dhoronor judi leaders-e judi bana mokik ijeb pani dilegi do, hona bicches jebo hoi sade. Tumi do bank statement soyo no goro. Te RPC case-an belai lonei mui je hodagan hobar sem, siyen olode RPC case-an ecche cancel oyede, AAPSU pressure dinei state government-e cancel guri dede, siyen ecche 3 bojor almost complete oye. Kintu 3 bojor pore tarar onek tenga tullon, lakh lakh tenga tullon, Arunjit dagiyo lakh lakh tenga tullon, RPC case guribak gurinei court-ot. Kintu siyen no goron. Te ami gabucchegunotte, youth generation-otte, jehetu All Arunachal Pradesh Chakma Youth Association-e hi guri pare. Te senotte ami mane ekkan decide gocchedi je amar RP saguri no padon, amar porasuno gurogune, sendoi ami hi ekkan move neje pari. Te senotte ami Arunachal Pradeshor je governor age, taidu ami move oye, je nahi te constitutional head state-or. Te ami taidu move onei onek dol response peyei. Je ami hoyedi je case RPC gan je revoke guri dok, ar no ole malen amar alternative ekkan domicile certificate dok, jiyendoi ami goda central government job pani ami mane hi oi, ami avail guri pari para. Te assurance de, even ki assurance dede olode mui sen chesta gurim. Iyen pocchonotte tumi, ami social media tumi dekko obol, ami governor loi milana poredi update deyi. Te hoye je mane hi oi, mui tomatte chesta gurim, tumi legally bohut strong, tomar Chakma Hajong issue bo olode legally bohut strong. Te senotte mui chesta gurim, Ajit Doval loi ba Amit Shah loi hoda honei, mane tomar seno ugure mui chorcha gurim, even ki assurance pocchonot de. Te hintu se moddedi ekkan mane request gocche je se moddedi hono ekkan step no nejeyo, jiyendoi mane hi oi, mui je mane movement gurim siyanor ekkan mane hamper oi para. Te even ki te assurance de, te jokke nahi Mizoramot Lieutenant General oyelo, se lokkene hi oi, Mizogunore te mane sidu local youth-tunore mane hi oi, je battalion-ot mane involve gurinei, te singiri mane gorot thenei ye mane sorkaror saguri guri dak. Te se procedure bo yo hoye. Kintu durbhagyo, ami mane governor loi milinei je update-tan deye, senor riccho pire udinei hoyekko netai APCSU-re mane hi oi, provoke guri guroi amare thek dibatte siyen mane hi oi, 3 bojoro pore, 3 bojor song gumje gumje elak, hotat gurine mane siyen mane High Court-odu mane RPC case-an guri laki. Te so bab-bei lok, RPC case-an edok pola hearing jinei, te tara senior advocate-to, jibe nahi senior advocate-to tarare advice guri pare, AAPSU-re tara party no banan, jiyen nahi natural justice, natural mane party te AAPSU. Ta darai cancel oye, hintu tare party no banebattei senior advocate-tore magana magana 1 lakh tenga habelak. Te se tenga unukkunu hona oyen? Te Otule hollidi 1 lakh tenga bile aro hom oyon. Te amar Changmagun olode hi oi? Siyot mane tumi gome dale judge-o seyo, judge-o do uju senior ukil inette mane hissu no hoide. Siyot do hi oi, AAPSU-re te je ekdom mane hi oi criminal nanakkan je hoda holli se jinissani. Are bhai, ekkan natural justice pebatte ole mane orti mane hi oi, AAPSU-re party gorai puribo. Te AAPSU-re party no gocche gurinei hono natural justice no obo. Te senior advocate-to akke duri hitte siyen advice no gore te? Te advice je do party gore piyone polla, AAPSU do je party olo case-anot. Te ikkunu bab-bei ma-bonune hona hona aja gore, se RPC gan ami jidibong guri, legally bohut amar strong age guri. Te ami ikku se case-an judi hari jedi oi, amar do ekkore sej. Kintu NHRC through di ba state governor-o through di odo amar hono porok no porlun siyen amar. Kintu ami judi RPC ganot judi ami AAPSU ekko party oye, te siyen prai aja hom ami iye dole malen. Te siyen Supreme Court-ot debo, Supreme Court-ot do hi aja? Oi bojor duli duli thebo hono se jinissan. Te ikkunu se jinissan sot obar amare thek didui siyenore mane side guri dilak. Ami hoyeyo social media-t hono ekkan step move no loyo guri. Kintu igun mane adik pundige mane siyen case-an guri lakkoi, ikkunu iyen durgudi tumi se sobun. AAPSU-re party no banebar selak, kintu je party bane pelak, ikkunu amar hi siyen hi pebar aja age, te bana tengaye tenga ikkunu. Hintu mukik hono bank statement nei. Sebe Chakma Hajong Elder Forum se judi certified bank statement dege paratte oi, te APCSU je Otule age te hitte dege no pare? Why? Hitte dege no pare? Mukik ijeb je jene pai di pare. He, iyot horja oyon, edok hajar tenga horja oyon, edok oyon. Are bhai, certified dego na, tomar hudukko horja oyon, certified bank statement dego, hudukko agon, hudukko hi. Te tumi je hotat gurinei ami Arunachalot je visit, amar je visit elo, iyenore aro tumi thek dibatte, tumi aro again mane program gurila. 16 tarigot ghosona goccho, 18 tarigot tumi lumolloi, 19 tarigo program otte. He? Te hona funding gorer tumi? Ya to tomar mane hi oi, tumi ei je RPC-tte tenga tullo, sigun tumi misuse goror. Hono ijeb nei, mukik ijeb didi, es goror. Te Arunachalot je amar visit elo, te siyen olode bekkune welcome gocchon, especially manuchchune Suhas uncle-ore sebattei bekkune huji. Kintu durbhagyo hoyekko mane je Sontu Larmar sugede hugur, Rick Vlog aro ekko mane Sopon Chakma guru surbo, tara mane hi oi repeated video mane post gocchon mane. He, ami State Human Right Commission-e je amar Chakma Arunachalot je visit gocche goi, siyen undermine gorodon, siyen mane mojak uradon, undermine gorodon. Iyen hobar sembe olode hi oi, tara iben se video bo share gorodon, ami Somor Jibon oidu mane je iye sottun Somor Jibonot gorot ami hoda hor. Are bhai, ami secret amar hi agede, ami bekkani public open. Te Somor Jibonor sot ami ette siyot sumi ecche diye, ja Somor Jibone, Suhas uncle-e jeye, tar olode sibe olode ekko mane hi oi, ekko father figure-ot mane Somor Jibone. Te siyot ami ta gorot bujinei sa pani ette he ecche, se video bo mudo bore iye guri dedon. Ami do hono lugenei no gurir se jinissani. Bekkani public domain-ot age, amar bekkani so tomar amar video. Te bab-bei ma-bon lok, tumi so. Te ei je Sontu Larmar sugede hugur, Rick Vlog aro mane hi oi guru sur Sontu Larmar. Ei manuchchune mane Sontu Larma olode main problem olode create gorette olode te. Ama Arunachalot je Bharodo Chakmaunore divide gorette olode te. Arunachalot je 2014-ot tumi dekko bol APDF formation guri don. Siyen olode Changma Hajongunotte hottoman threat aro Arunachal sorkarotte, Arunachalor manuchchunotte yo. Ei dhoronor ekkan initiative siyen do mane fortunately mane siyen ekkan iye oi jiyegoi, siyen control guri pacchon inette. Te plus 2014 salot je JSS-or leader-un je nei, sidu je mane je APDF formation guri don doi. Te ei jinissani gorer hona? Arunachalor manuchun ami hitten buji nuarir? He? Te ami hitte buji nuarir, hitte dene deyo amar mane hitte sokkan dokke gurinei se agi. He? Amare Arunachalot santi guri thebatte no dette olode Sontu Larma. He? Division create guri dette, problem create guri dette olode te Arunachalot. Te babe bamolok tumi iyen sinde dhara goccho na no goro de? Sinde dhara goro na no goror? He? Bangladesh-ottun mane dibe tar Sontu Larmar kuno spokesperson mane sigun. Guru sur ekko mane hiye Rick Vlog. He? Tar mokko loiye mane Sontu Larma hiye es gorer. Se Rick Vlog-or mane mokko loi. Manuchchune kuno Arunachalo manuchchune Sontu Larma hona, goda Bharodo manuchchun, bana Arunachalor ami Changma Hajong bilinei noi, Sontu Larma hona hobor pan. Te olode ekko olode ei dhoronor jador ekko holongo, jador ekko olode nindoniyo manuj, osuro dokke manuj. Ei je manuccho, he, tar sottogan te hi bekkune hobor pan, ta dokke ekko rapist dokke manuj Sontu Larma. Manuchchune goda Bharodo manuchchune hobor pejeyon de. Te ikkunu se jagat hotat gurinei hi oi, Omolindu loi hi oi, Otuli. He, bohut manje amare phone guri guri hodon je Otul loi mane Omolindu. Hotat gurinei tara flight-ot, tara do hono iye Omolindu saguriyo no gorer obo. Tarare hona funding gorer, ekkore hotta duri 16 tarigot announce gocchon, mane hi hoi, 18 tarigot meeting age, di dino moddhe tara by flight, ekdom last flight, expensive flight-ot hini unoi jadon. Iye tarare hona funding gorer? Bohut manje question gorodon se jinissan. Phone guri guri hodon, "Igun hona, tumi ekkana so, enanyi, enanyi." Te goda Arunachalor somajjo kunu ei Omolindu ugure aro ei je Otulo ugure doubt. Karon hitte igunore Sontu Larma funded gorer nahi gurinei manuchchune bohut manje Messengerot message gorodon, plus call guri guri yo hodon. Te babe ma bon lok, tumiyo ekka murot puri babi seyo ei jinissan. Hitte babi seyo hongor, tarar 19 tarigot Circuit House-ot mane hi hoi program-an 19 tarigot Circuit House-ot rageyon. Te 16 tarigot tara mane hi hoi ghosit gocche 19 tarigot obo guri. Otule Delhi-ttun, New Delhi-ttun, aro Omolindu Bangalore-ttun hotat gurinei last flight expensive ticket book guri guri gelakke. Te huttun pelak tara tenga? Manuchchune satte hodonde, ya to iyen PCJSS-r mane hi hoi sponsor gorero gurinei. Te ekka sotorko guri thakko, next ekkan wrong step no jai pa guri 2014-ot ekkan problem no oi para gurinei. 2014 dokken no oi para. Babe ma bon lok, amar sobse boro challenge-an hi? Amar sobse boro challenge-an olode ami Arunachalot santipurno peacefully thebatte je amare no der Sontu Larma, siyan olode sobse boro challenge. Karon hitte 2014 do APDF formation gocche, aro mane hi hoi, ei continuously te mane se jinissan guri age, siyan olode sobse boro amar olode challenge, jiyen nahi Sontu Larma darai threaten or, ami Arunachalor santipurno guri thebar no sei. Te siyenottei amar je gabucche joda dol luk, je Arunachal Pradesh Chakma Youth Association-e hoyekkani ami State Human Right Commission-ore aro state sorkarore sobse top influence manuchchunore ami hoyekkani request gocchei. Te sini mui tomare ekkan ekkan gurinei hom. Bego first point olode PGJSS-or jiguno ekko neta manuj Arunachalot judi sumi legi ele, including ta jameibo Rega Talukdar, ta logeyo judi ejon de oi manuj, sokke amare inform goccho. Te ami Arunachal hili di pari na nuari ami siyen sebong. Karon Arunachalor manuchchune, Arunachal state government-e amare hoyede, amare inform gocchede, te no sai ei dhoronor foreign terrorist organization enei Arunachalor suk santi, santigan bongo guri dokki. Te just amare hobor dibade, hobor dile ami goda Arunachal hingiri helede. Ami Arunachalor top leader, je goda Arunachal state government hili di pare. Te se dhoronor manuj amare already hoyon Arunachalor manujune, tui just amare hobor do, ami Arunachal government-e tarare arrest guribo. Mui aro Bangladeshor bap-bei ma-bonunore hojoli gurim, ei je Sontu Larma jameibo loge tumi berano eccho, even ki PGJSS-or jiguno manjo loge berano eccho, sokke amare duj diba, sokke amare duj dine lab nei. Karon Arunachalor suk santi division create guri der, tarar dara ami hi oi ikkunu citizenship pan, je Arunachalot ama Changmaunore citizenship dibatteyo mane tarar je dor, 2014 porettun duritto bej biret ekkan dor somme tara. Tara siyot lesson peyon. Arunachal state government-e manuchun, Arunachalo manuchune tara ekkan lesson peyon. 2014-ot je APDF formation guri de, senotte amare hobor don de. Ji kuno ekko foreign organization manuj, terrorist organization manuj judi Arunachalot somai di amare hobor do, ami milinei mili action lobong. Te senottei mui hobar sembe olode je Bangladeshot Rick Block aro Sopon Gurusur, tumi je ama biruddhe video banai, video banana bondo goro. Ami ittun tomare Bangladesh sorkaro idu siyen ami complain guribong. Ar jara jara Bangladesh sorkaro under-ot ham gorodon, ittun ami complain guribong, complain guri guroi tomare ami sebong hi guri pari. Te senottei altu paltu hoda noi ini. Tomar judi guts agede oi, tumi mane hi Arunachalot esiyogi tomare ami hi guri pari. Iyen mui bana ingiri nei no hongor, ami challenge nei hoda hotte. Te senottei Gurusur, Sopon Chakma aro Rick Block-ore mui hobar sembe olode, tumi andaj bandaj gurinei faltu hoda no hoyogi, ami tomare sidu Bangladesh sorkaro idu toma against-ot ami complain guribong. Ittun complain guribonge tomare. Te saskela je point-no mui hobar sem, siyen olode Sontu Larma, tor mane laj hode sobai nei. Mane 86 year, 86 bojor one porjonto yo mane tor ekka pochonot laj nei. Tor Sopon je guru surbor bonnu Tonorupa to loge thai. Rik Vlogor mokko bile Sontu Larma loge gum jai. Te ei dhoronor judi tor judi ekkayo laj no thele malen, tui judi power-ot thei doi, se dhoronor judi jattore bipodot pele gele, jattore bipodot pele ja, muribar padalle, 86 bojor, 86 year oyocchi, mo 58 tok bojor noi obo, tui mane hi hobo ar? Te sedok bojor oneyo tor judi ekkayo judi laj nidi oi, kono bojjonot tar ar Chakma somajot, Chakmar mane itihasot tor mane ekko rapist ijebe nang lega jebo, ar ekko mane hi oi, hi mane somajot je sobse mane khatarnak marattok ijebe tor mane porichoy janon de ai manuchchune. Komol Bikash-e hoye ki Rik Vlog-e bile 500 mile pochonot te rape gocche. Mane hi hobo ar tomar je iyeni dele. Te tumi eto marattok, eto dustami tumi je Rik Vlog-e ta mukko biji biji poran toratte. Sontu Larma idu bondok degoi di. Sontu Larma es gorer ta mukko loi tenga boje par indi te ama biruddhe hoda hor. Bap re bap. Hi hobo ar tomare? Tomar do hono laj te sobai nei. Te tomare do tomar nijor mane manuchchune, Bangladesh-o manuchchune iye mane hodon. Rik Vlog-e already 500 mile rape gocche. Te ekkunu Rik Vlog-o mokko ye mane hi oi, rendi mile dokke gurinei, becche mile dokke guri Rangamatit hi oi danda solar. Ui Sontu Larma idu ekkunu bondok degoi. Tenga poje peye. Ekku Sontu Larma jiyen hor, jiyen hobatte hor, siyen bu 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 guri buger. Ama biruddhe buger. Te Sontu Larma eto boyejot 86 year-ot o buro oneyo tar judi ei dhoronor soritro palte nw parede or Chakmar mane hi durbhagyo ittun ba hi oi pare ar. Sontu Larmare do hi hobo ar. Ekkan mane hi oi amar atte dokke boyejo manjore se dhoronor hobar do nei ar, kintu ei jinissani hobeyedi olode tar je ei je huchokro handoni, te je mane hi oi rape gorana, mile danda, ei dhoronor Chakma division, Arunachalor Chakma somajcho je santiye thebar no der, senotte Arunachal government-e aro Arunachal Pradeshor indigenous manuchchune, top high level-o manuchchunore amare hoyonde, judi Sontu Larma manje manuj, including tar Rega Talukdare judi ejede oi, Arunachalot amare hobor do, ami ek milinei ami action lobong. Te Arunachalor santiganore se dhoronor foreign terrorist organization-e idu ene Arunachalor santigan bongo guri no dedokki. Te senotte babe ma bon lok, mui once again hobar sem, amare apsare hobor do, ami siyenore sebong. Te besar no onera, juju patturu turu bekkunore.